Гажано эшъёс, туннэ туж тунсыко юанэн вазиськисько удмурт анай-атайёслы. Малы ке шуоно, асьмеос пыр-поч та удмурт кылэз дышетон пумысен трос вераськиськом, пыр-поч кенешиськом, но со дыре ик котьку но кылдэ юан. Нырысь ик, асьсэос анай-атайёс мылкыд каро-а, соослэн пиналъёссы мед дышетозы шуыса удмурт кылэз. Вань-а сыӵе кулэлыкез усьяны удмурт группаос нылпи садъёсын но, школаосын но? Малы ке шуоно, куке вазиськыло ми доры анай-атайёс, соос шуо, сыӵе луонлык кылдытэмын ӧвӧл. Но со дыре ик, куке вазиськиськом кивалтӥсьёс доры, усьтоно шуыса, соос верало, со сярысь одӥг но сыӵе куриськон ӧй вал шуыса. Соин ик мынам туннэ та юанэн вазиськеме потэ со анай-атайёслы, кудъёсызлэн малпанъёссы вань пиналъёссы мед дышетозы удмурт кылэз шуыса, мед тодозы шуыса. И со дыре ик кыӵе вамышъёс соос лэсьтӥзы, тӥ лэсьтӥды, со понна пиналды мед дышетоз шуыса. Ӵемысь луэ озьы, асьмеос, удмуртъёс ик, жаляса верано, палэнтӥськиськом удмурт кыллэсь. Асьмеос быръиськом асьме пиналъёсмылы сыӵе сюрес, куке таласьком соослэсь луонлыксэс дышетыны удмурт кылэз сётыса ӟуч классъёсы, пумит кариськыса удмурт кылэз дышетонлэсь. И соин ик туннэ нуналлы мынам туж потэ вал вазиськеме котькудмылы, мар мон лэсьтӥ шуыса, со понна удмурт кыл мон вылын медам быр шуыса. Мар мон лэсьтӥ со понна, мынам пиналэлэн тунсыкъяськонэз мед луоз удмурт кыллы шуыса. И соин валче вот мон туж курисько личный сообщениос пыр-а, комментариос пыр-а гожтыны асьтэлэсь малпанъёстэс. Со туж дуно, малы ке шуоно, со асьмелы малпаськон, азьланезлы малпаськон сюрес. Кыӵе муген асьмеос палэнтӥськиськом удмурт кылэз дышетонлэсь. Мон ачим ке, вераны асме ке, кык нылме ик сётӥ удмурт классъёсы. Бадӟымез быдтӥз ини школаез, дышетыса удмурт кылэз, солэн аттестатаз но пыртэмын удмурт кыл предмет. Пичиез но нырысетӥ классэ мынӥз удмурт кылэз дышетӥсь классэ. Соин ик мон котькудмылы вазиськисько, котькуд уж кутскыны кулэ ас бордысьтыд. Керетыны но, кинэ ке янгыш кельтыны но, со туж капчи. Но нырысь ик котькудмы кулэ кутскыны улонмес но, кыӵе ке но уж бордысь но, асьме бордысьтымы. Соин ик мон туж возьмасько мылкыдъёстэс, малпанъёстэс, и луонлык пока сыӵе вань, всё-таки, может быть, кинлэн ке мылкыдыз кылдоз, пиналэз мед дышетоз удмурт кылэз шуыса, ведь со юанъёсъя вазиськылыны школаослэн директоръёслы яке дышетонъя управлениосы. Та юанэз Удмурт Кенеш али нимысьтыз возе син шорын, шуом ведь. Соин ик, эшъёс, курисько, палэнэ эн кыле, пожалуйста, та ужлэсь.